Mwaswera bwanji kwina kulikonse kumene mukuonera madzulo uno pano pa V&V Media TV. Ndikulandireni manja awiri mprogramu imene yokondedwa ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti ndi programu ija imene imabwera sabata ndi sabata, imene timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana, nyimbo zoyimbidwa ndi achinyamata m'madera osiyanasiyana m'dziko lathu lino la Malawi, angakhalenso maiko otizungulira. Ndathokoza kwambiri kuti mwapanga chisankho choonera V&V Media TV. Ine dzina langa ndi Luciano Lion, ndakondwera kwambiri, tiyeni tikhale limodzi. Ndi apa tiyambe programu yathu mtsiku la lero ndi kuimba kuchokera kwa group lotchedwa Something for Jesus, nyimbo imene akuti dziko lino. Dziko lino lapasili lachuluka zinthu zowawa, ndifuna kupita kwatuko kumwamba. Njala, matenda, malilo zikutisausa mumtima, Ambuye bwerani nditunza titenge. Dziko lino lapasili lachuluka zinthu zowawa, ndifuna kupita kwatuko kumwamba. Njala, matenda, malilo zikutisausa mumtima, Ambuye bwerani nditunza titenge. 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 Ndifuna kupita kuziko kumene kulibe mavuto, tikaimbe nyimbo zokoma ndi angelo. Angelo watavomeleza nyimbo za anthu olungama, kusonyeza takonjesa dziko lapansi. Ndifuna kupita kuziko kumene kulibe mavuto, tikaimbe nyimbo zokoma ndi angelo. Angelo watavomeleza nyimbo za anthu olungama, kusonyeza takonjesa dziko lapansi. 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 Kuimba kumeneko kuchokera kwa group lotchedwa Something for Jesus, akuti dziko lino, akuti dziko lino ndi la mazunzo, dziko lino ndi losautsa, kutilimbikitsa kunena kuti ngakhale mazunzo alipo, kothawira kwathu ndi kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yotsitsimutsa. Apa m'bwalomu mulowe kuimba kumene kuchokera kwa group lotchedwa Must SDA Club Choir, nyimbo imene akuti Christ the Lord is risen. Lives again a glorious King, hallelujah. Where all death is now thy sting, hallelujah. Was he died our souls to save, hallelujah. Where's thy victory, boasting grave, hallelujah.
achinyamata amenewo kuchokera ku Tcholo kumeneko Must Senior Youth Choir, nyimbo imene akuti Christ the Lord is risen. Akamba kuti ayi Mulungu wathu wauka, ndipo pamene wauka kuti wagonjetsa imfa, ndipo pakadali pano sindikuopanso imfa yayi. Ndakuti pamene wauka tatenti ntamande timpatse matamando ochuluka kwambiri chifukwa Mulungu wathu watigonjetsera imfa. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yotsitsimutsa. Kupita patsogolo apa mbwalomo mulowe kuimba kumene kuchokera kwa Nkosana uyu akuti Chisomo Mbeta, nyimbo imene akuti kunja kulikucha. Kuchako odi nonda tandi husa hane kunja kuli kuchako odi nonda tandi husa hane odi ntanda yatulu uka kunja kuli kucha hatu kodi ntanda yatuluka kunja kuli kucha hatukuona kunja kwacha hatukuona kunja kwacha ifusite saule eno kodi ulikuta adi tayandika tukudo oko kodi tinga hone eku ifusite zaule eno kodi ulikuta adi tayandika kudo oko kodi tinga hone eko tinga hone nakumamba ako tinga hone nakumamba kifure tuzoli imba kunja kuja kwacha hatu danda hili kutuluka iwoneka mngamba amo kifule zoli imba kunja kuja kwacha hatu danda hili kutuluka iwoneka mwamba amo kondwelani nusi uko kondwelani ilinao maua ye Yesu wotitsogolela afe titamange zoli imba kuti tikafike eko ilinao maua ye Yesu wotitsogolela afe titamange zoli imba kuti tikafike eko fulani oh fulani tifule tose Taonera komanso kumvetsera kuimba kumeneko chokera kwa Chisomo Mbeta, nyimbo imene akuti kunja kulikucha. Akamba kuti ayi mbanda kucha umene tikuyembekezera
pamakhala zotsamwitsa zosiyanasiyana pamene kunja kwatsala pang'ono kuwala. N'chimodzimodzinso masiku ano pamene zovuta zachulukira kwambiri, tizindikire kuti ndi m'bandakucha umene posachedwa kunja kucha pamene Yesu Khristu akhale akubwera posachedwa. Kuimba kwabwino, kuimbanso kopereka chiyembekezo, kuimba kotitsitsimutsa, kuimba kotipatsa chilimbikitso. Nyimbo yabwino kwambiri yoyimbidwa ndi Chisomo Mbeta. Apa tipite patsogolo. Kumbukirani kuti mukuonera ndi program ija ya Sacred Vocals, ndipo mkatikati mwa program imeneyi timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana. Ndakondwera kwambiri kuti mwapanga chisankho choonera kanema ameneyi wa V&V Media TV. Tili live kuchokera mu mzinda uno wa Lilongwe ku area 36 kumene tikulutsira mawu pakadali pano. Tatiyeni tikhale limodzi chifukwa malo amene wa Asabata nyimbo zikadabwera apa. Ine dzina langa ndi Luciano Lion. Tiyeni tipite kukhala limodzi pamene nyimbo zikadabwerabe. Moti apa nditane kuimba kumene kwangotuluka posachedwa kumene nyimbo imene ndiyoyimbidwa ndi gulu lotchedwa Area 47 Senior Youth Choir. Nyimbo imene akuti ndikhulupirira Bible. Ndikukhulupirire Bible, ndikukhulupirire mawu a Mungu analise mawu ake. Amen. Ndikhulupirira Bible, ndikhulupirira Yesu, kuti anafa pamtanda kufera ine. Ndikhulupirira Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera, ine ndikhulupirira kuti anandifera, kuti ndikhale ndi moyo. Anafa kufera ine, akufuna ndisiye tchimo. Anafa pamtanda paja, nakwazidwa moyo wanga. Kuti anandifera, kuti ndikhale ndi moyo. Anafa kufera ine, akufuna ndisiye tchimo. Anafa pamtanda paja, nakwazidwa moyo wanga. Ndikhulupirira Yesu abwera, ndipo sachedwa kudzatenga onse kunkanawo mwamba, kuti tikhale ndi moyo osatha mudziko ilo. Ine ndikhulupirira kuti anandifera, kuti ndikhale ndi moyo. Anafa kufera ine, akufuna ndisiye tchimo. Anafa pamtanda paja, nakwazidwa moyo wanga. Kuti anandifera, kuti ndikhale ndi moyo. Anafa kufera ine, akufuna ndisiye tchimo. Anafa pamtanda paja, nakwazidwa moyo wanga. Kuti anandifera, kuti ndikhale ndi moyo. Anafa kufera ine, akufuna ndisiye tchimo. Anafa pamtanda paja, nakwazidwa moyo wanga. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Area 47 Senior Youth Choir. Nyimbo imene akuti
ndikhulupirira Bible. Area 47 ndi gulu limodzi limene lidayambanso kutumikira kalekale ndipo nyimbo zawo zatitsitsimutsa, nyimbo zochuluka kwambiri zimene zikufikira anthu miyandamiyanda, nyimbo zotsitsimutsa kuti ndikukhulupirira Bible chifukwa m'Baibulomo ndimene muli malonjezano amene ndikuyembekeza kuti akwaniritsidwa. Akuti zonse zimene zimaphunzitsidwa m'buku lathu lopatulika ndi zoona zenizeni zimene tikuyenera kuti tikhulupirire chifukwa mawu a Mulungu akuti ali amoyo, akupatsa moyo. Nyimbo yabwino kwambiri yoyimbidwa ndi Area 47 Senior Youth Choir. Apa timalize ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa The Shelter. Awanso ndi apa kanthawi nyimbo imene atibweretsera kuti Ambuye analonjeza. Pakuti Mulungu kumwamba anakonda dziko lapansi, napatsa mwana wake tikale ni moyo wosatha. Pakuti Mulungu kumwamba anakonda dziko lapansi, napatsa mwana wake tikale ni moyo wosatha. Popita nalonjeza ndikupita kukakonza malo, kuti komwe ndikakhale ine nanunso mukakhaleko. Popita nalonjeza ndikupita kukakonza malo, kuti komwe ndikakhale ine nanunso mukakhaleko. Ambuye wachikondi choposa analola kufa pa mtanda, kufela ochimwa ine kale ndi moyo wosatha. Ambuye wachikondi choposa analola kufa pa mtanda, kufela ochimwa ine kale ndi moyo wosatha. Popita nalonjeza ndikupita kukakonza malo, kuti komwe ndikakhale ine nanunso mukakhaleko. Popita nalonjeza ndikupita kukakonza malo, kuti komwe ndikakhale ine nanunso mukakhaleko. Mukhale ndi moyo wosatha. Tikale ndi moyo wosatha. Kuimba kwabwino kumeneko kuchokera kwa gulu lotchedwa The Shelter. Shelter ndi gulu ija idayimba nyimbo ija amati pansi pano palibe mtendere. Ndi amenewa ndithu amene pakadali pano atulutsanso nyimbo myezi yapitayo. Nyimbo yabwino kwambiri imene akuti pakuti Mulungu analonjeza kuti adzabweranso ndipo akuyembekezera kuti adzatitenge pano pa dziko lapansi kumasautso osiyanasiyana amene tikumana nawo. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yotsitsimutsa. Pameneponso ndi pa mtsiriziro pa program imene ya Sacred Vocals. Ndakondwera kwambiri kuti mudali pamenepo, simudandisiye ndekha yayi. Mwapaderadera nthokoze Chisomo Ng'omba amene wajambula program imene kuti tioneke mene tikuonekeramo. Kufikiranso sabata yamawa, ine mkonzi komanso mulutsi wa program imene dzina langa ndi Luciano Lion. Ndikungoti mwa nonse happy Sabbath.
Pamene kunja kwada hapwezi anga handitawa adani nao handizinganso ifuna inu yanga kutitu mundipulumutse. Pamene kunja kwada hapwezi anga handitawa adani nawo handizinganso ndifuna inu yanga kutitu mundipulumutse. Moyo unondiwa social media tikukala tsoka tikuja zakuja za tsoka so okoza akesanda tsoka kuchimwa siku lililonse. Moyo unondiwa upefule kundikwa tikukala utikola tsoka tikuimba nyimbo zina za tsoka so opeka akesanda tsoka kuchimwa siku lililonse. Polendo tipempera ambuye mutitsokolele zovuta zambili mjiramo tikupempa mukale tangati kutitu tikafike bwino. Paulendo tipempera ambuye mutitsokolele zovuta zambili mjiramo tikupempa mukale tangati kutitu tikafike bwino. Moyo unondiwa uminula kundikwa tikukala mutikola tsoka tikuyenda miseu ya tsoka so okoza akesonda tsoka kuchimwa siku lililonse. Moyo unondiwa uminula kundikwa utiza kundikwa tikukala mutikola tsoka tikuyenda miseu ya tsoka so okoza akesonda tsoka kuchimwa siku lililonse. Hapwezi anga handitawa adani nao handizinganso ifuna inu yanga kutitu mundipulumutse.